Omu rukiiko rw'abahingi b'ebikeijo bya shukara barikwegitira omu Kikuube kya Hoima Sugar cane grower orwabaha kishayi ky'ishomero rya Satito Primary School omu district ya Kikuube bikirizana ngu bemeriize okuhayo ebikeijo okusya obu kampuni egi erayongyeza ebeeyi. Aba nibagira ngu kampuni nebaguraho tani emitwaro 14 kandi obwe kampuni ezindi nizigura tani emitwaro 24. Ngu factory bweraba negenda kukingura executive na factory baina kubanza kuikiraniza omuhendo nibo nibagenda kutema ebikaijo by'abantu teniko factory bwetaikiraniza omuhendo ne executive yanyo yimwakomere batagenda kutema ebikaijo by'abantu. Stephen Mandera, Francis Barongo hamwe n'abandi bagira ngu n'ekyamazima kampuni nebakwatiraho mu kuhinga ebikeijo bya shukari bitu ngu teshemereire kuvuguraho ebeeyi ya hansi munonga. Nitwenda tumanye habwenki natwiba ningashi natuseera kampuni ezindi zigura hivi kandi shukari baguza mu katare kamwe daga nindimeta aba nkaigana kutabuka na manager weta nkamukaguza B1 eraberi B1 hamba kieta ba biyona obutulime ebinyogo obwa bukufu bulemera katoyito obwa buraire nibilemera obwa sikia ngo kubikulemera beto sanga B1 B2 B3 B4 kyaenda kuntabula nkamuli mukuru muno weta aba batuha kabeyi katiyito kandi twena balimi abali hano tugambe twena tuli balimi kyonko online hikemu online omusiri online hika 10 kyonko bakubandi batugereko musoro kuli tibakutubalira. Max Omto, chairman w'ekigombe ky'abahingi b'ebikeijo ba Hoima, nagira ngu batwire nibahajana na kampuni konka byona bikiremere. Kuba nikimanyisa ngu esente zibatuha tizitaza abusa zizara amagoba 10 hakindi ekyo tikiri kuhakana kutembya omuhendo katugura nk'abandi akube sente zotuhaire zizaira amagoba tutuhaire sente zabusa. Nti gwe bobera ngo yagatwala omwana wo musomero eddungi tojja sobola kumutwala musomero eddungi kubanga gwe zibakuwadde ntono omulimi ofunye ntono okusinziira oli zakoze z'abafunye. Kandi hona twaganiraho n'omugambirizi wa kampuni ya Hoima Sugar. Twakimanyaho ngo omukiira aka kampuni yemeriize ebyokusya ebikeijo okusya 15 by'okwezi okurukwija. Gasha kwa Ambrose n'uwagaba Katoto.